Maupay nga aga ha aton ngatanan. Ako ngay-an hi Mama Joy. May usa nga anak ngan inasaw-an na. Yana nga Lunes, nagdadali na kami kay nagmuok man gud kami. Waray kami makasabot an oras nga mahapit na mag-alas 7, tapos waray pa kami tinuon. Maupay na la ini nga akon asawa, nagdaandam na hiya hin amon igturoon. Haginahangit na ngani kay waray pa ak makakagluto. Dapat ako talaga it nagluluto basta Lunes ngadi hit Sabado. Yana kay waray pa ak makagluto, nag-iinisog na. Salit, nagdali-dali na ngani ako pagpalit hin amon masusura la anay nga pangmadalian. Para naman in makakaon kami dayon namon sura, bunay ngan pansit kanton. Nagdidinali na ngani ako kay an akon tinuon ginbayaan ko. Bangin pagbalik ko, waray na la it laga. Pero maupay na la, pagbalik ko, may laga pa an akon tinuon. Waray kasi kababantayan an akon partner an akon tinuon kay nagtitinimpla man gud hiya hin kape. Diri ko na ipapakita ha iyo kon paano ko ginluto an bunay ngan pansit kanton. Bisan sugad la ini it amon sura, malipayon kami kay nagkakaurusa kami hit amon pangaon. Diri man kasi importante marasa o diri marasa it sura, basta an importante in nagkakaurusa kamo hit iyo pangaon, kamo nga bug-os nga pamilya.